popist viiuli. Jaa, mitu tükki siin? Need hästi sarnased jooned teise, mis on need erinevad? Näiteks sa ütlesid, et sa ei oska üldse joonistada. Nii, see on erinev. Siis sarnased on võibolla näiteks see, et me ei oska kunkert laulda. Siis erinevad joonid on väga kõrgele, et need on palju. Mis on siin näiteks halvem ja mis on siin parem? Kui mujal? No, see sõltub nüüd sellest, et kas rääkida välisine sellest, et noored lähevadki välismaal elama. Või nad tahavad välismaal õppima. Õppimise osas on kindel see, et teatud valdkond on lihtsalt, õpetajad on paremad ja võimalused on paremad. Ja rohkem vantsalt ei korraldataks, et siin ongi võibolla, et noortel on hästi vähe võimalusi esineda. Aga see on ka kinni on kohati võibolla ka teist lihtsalt selles, et teist on väike riik, et siin mingit tuleb piir ette, et nergele teha. Kui on suured ambitsioonid, siis lihtsalt Eesti jääb kitsaks. Aga kui nagu välismaal elada, siis eks välismaal on mõigi see, et seal on tõesti suuremad palgad. Aga samas ma midagi nagu halva Eesti kohta kindlasti ütlema, et see on ikkagi kodumaja hea palata selleks. Aga nüüd sina plaan ikka välismaale siis minna edasi? Sügisest. Aga kas te ikkagi oma tuleviku tahate Eestiga siduda, et lähete sinna õppima ja siis tõete tagasi või? Seda ei tea veel ette. Oleb täiesti kuidas, mis olukord... Ei kujuta ette, mis nagu saab, et mis õpime, et küll on pakka laura seda asjad, aga mis edasi saab, see on küsimus. Ma tahaks muidugi Eestisse tagasi tulla ja korra, aga ma ei tea, mis ma tegema hakkan. Kas sellel on tulevikku siis? Mis ma siin teen? Ma loodan, et on. Võibolla siis olekski, kui kõik noored tuleksidki Eestisse tagasi ja kõik oleksidki nii head. Ma ei tea, suudaksid midagi siis ilusalt luua siin Eestis. Tegelikult võiks olla noortel oma ette eesmärk ja see oli teadmine, et nad tahavad tagasi tulla sellepärast, et kui sa lähed välismaale teadmisega, kas sa tuled tagasi või tuled siin selle, et ma arvan, et lõpuks sa ei tulegi tagasi. Siin on lihtsalt see, et sa pead olema siis tõesti väga hea, aga kui sa oled väga hea, siis pigem näed välismaale, kus on suuremad palgad, sest meil ERSO palgad on tõesti naeruväärsed. Sellest ei ela tükski pere ei saa ära. Mis ide sul selle pidiga siis on? Selle pidiga? Mitte mingisugust. Absoluutselt tõesti. Absoluutselt, esimest korda näen ja puutun.